Lionel Messi ahilouva le kon khat in Lionel Messi. Eiho chun atamjo in Lionel Messi tia het u. Hiche Messi in tuchung Indian khopi ahung vilna chu tuni kho hi achaini ahitan. Ni thum sung acham sunga hin thilsoh tampi jong aumin, akidanna ahilouva le aminthanna, aban abana thilsoh ho, thil tampi umin, Messi minthang jeh a angaisang fans ho dinmun, ahilouva le MLA, miching, mithem, politics ho, Filmfare ho, ahilouva le Bollywood actor, actress minthang tahtah ho, ahilouva le cricketer ho, ahilouva football lama minthang jat chom chom ho, President pu, ahilouva le Prime Minister kiti ho nasatah a kilimnau, athupi dan, loupi dan chu tuchunga chu aloupi guh hilouva, hiche lah a jong thuguh thil tampi aumin, hiche ho hi jing nikho le ahilouva le abana video a hi ina sem diu. Messi hungna chungchang thu a hi houlimna next video a hi ina nei diu hintin, ana ngah lal hih utin. Tuni kho a isei nom u chu, hiche Messi Indian chungchang ahungna a hin Indian footballer captain Sunil Chhetri, aman alunggel le angaito ahin seina ahin mi tampi asulunghangin, mi tampi jong akigeldoh sah in ahi. Hiche chu ipi ham tile hin aman aseina thucheng hi tuni kho a houlimna ina nei diu ahi. Hiche aman thucheng aseidoh chu ipi ham itia le hin, thil tampi jong aseidoh nai, hijongle suhmil theilou khat chu ipi ham tile hin, football lama hi Messi in ichan a eiho hi eitosot jou diu ham. Chuteng tahle India mipite in hiche Lionel Messi welcome na a ama mu nom di jeh a, hichong chu minute 2 ham, minute 5 ham seh seh muna dinga 150 crore val jen isuhlut uva, ahilouva le ticket jong a thousand a ikilah uva, ahivanga hiche Indian mite football akichep tenga hile koimacha in 100 mana ticket icha nom pouve ati ahin, alainat thu Sunil Chhetri chun ahin phongin ahi. Mi tampi in hitobang Sunil Chhetri in thusodohna ahin nei a kona hi, ama ipi a kigel ham tia taitom aum kit tan, Sunil Chhetri chu ipi a kigel ham, Lionel Messi chu ama dinga alengpa bang hi chu. Ole, Indian captain aga toh jeh a chu kiphaosah ham, kithemsah ham, kahitai iti ham. Indian mite athip lou jeh a World Cup tuni chan gei apeh hilou ham. Ipi akiphaosah ham, ipi akiletsah ham. Lionel Messi kiti ho chu ama seiset ding, ama dem ding, ama toh kina ding chi hilou ahi, ati chu na. Mi tampi chun Sunil Chhetri chun nasatah kioimo ahi. Athuseidoh chu adang danga jong hiche hi Sunil Chhetri in Messi akimupi lou ding ahi ti thu ho jong hung kija kit. Mi tampi chun Messi in Kolkata mun ahin ho a chu, hiche chu anikho apatna ni hin Sunil Chhetri toh kimuto lou lai. Ahile mi tampi dipchatna, mi tampi in abuipi chu Sunil Chhetri in hitobang thu ahin seidoh a jeh a hi, Messi akimupi nadem, ahiloule akimupi lou ding ham ti ho, akimupi dem ti ho a kiboi kit ta chu. Ahivanga ihet diu khat chu Sunil Chhetri in Messi kimupi lou ding ti thu hi ama kamcheng a apot poi ti hi tuni kho a mipite ho a kona ihetsah nom, ikihetsah nom chu ahi. Kimupi lou tah sangin phatecha'n welcome bol in, chibai jong abol in, Sunil Chhetri le Messi jong nomtah in lim ho jong frame khat in akila khom thei uve ti jong hi ihet jing diu ahi. Hichea Messi Sunil Chhetri in kimupi talou ding ahi ti thu ho hi tulai social media a chun nahetsa chu la, jat jat gamtin seival ho chu ahi kit tan, amavang adih chu ipi ham iti a le hin, Sunil Chhetri a kona 150 lang langa crore isuhlut uva Messi visit na dinga, vetna dinga phat ipeh lut bang uva hin, Indian miten jong eiho kitosotna dinga hin pan lau te ti chu ama ahin. Chuteng tahle aman aseipi pen khat chu, a crore a crore Messi vetna dinga isuhlut uva sum ahivanga Indian football ho, footballer ho akichep phat teng le 100 jeng cha jong isuhlut ngam pouve, isuhlut nom pouve atin alainatna thu aseiyin. Hiche chu adih e, ama kamcheng e. Hiche asei jeh a chu adang dang mihon aga suhto uva, athu lamleng ho tampi jong aumin hicheho chu ina hetthem diu ahi. Chutiloma Sunil Chhetri in Messi agadem jong ahipon, aseiset jong hilou ahi. Aman aseipi pen chu isei ma bang uva, Indian mite in a crore crore Messi mu dinga isuhmang uva, 100 jengcha ticket jong India football a kichep phat le isumang nom pouve ati chu ama sei chu ahin. Hiche ahin seidoh a kona mi tampin ataitom a, amusit in ja in sei ma bang uva chu. Ahile tuni kho a isei nom u chu, Sunil Chhetri in hiche laiya thucheng ahin man, ahin sei khu, Messi kidem gun naset ahipoi ti hi tuni kho a hi isei nom pen i topic u chu ahi si. Messi chu mi tampin adem dan a agel a, Sunil Chhetri nasatah a iminset sah lou ahi. Sunil Chhetri chun hiche Messi amusit tahtah sei hilouvin, chuteng tah tuni kho a ihet diu khat chu, Sunil Chhetri thusei hi adih ahi ti India miten ipom diu ahi. India gam a um kahi ti jousen. Adih ahi. Sunil Chhetri in adeipi pen, atuppi pen chu, ama mimal a kiselfish na, ama mimal a kichangvah choina, kihoithosahna, kiletsahna. Hicheho chu thuchom hitale, um jong um maithei, nei jong anei maithei, nei jong aneilou maithei. Hicheho chu buipi poute, hijongle tuchung a thusei doh chu mi tampi in i-oimo uvin, oimo lou ding athusei chu adih e. Messi jong, kei jong ama fans dihtah kahin, hiche chungchang thua Sunil Chhetri in asei chungchang thua hin, koima tum support na akinei dih pon ahi. Kei jong, nang jong India mi ihiuvin, hiche na chu India le India chu ikisupport to joh leu, khonung chan geiya dinga hoi ahi ati dan chu kimudoh thei. Hiche chu iseidoh nom ahin, chuteng tahle Sunil in jong hiche chu doi le tup a asei ahi. Messi chu welcome lou ding, muda gunset ding, tha ding, suhminset ding, tia asei hilou ahi. Messi ngailut bang uva hin, eiho jong kingailut in, kitosot ute khatvei tengle, world a mi, vannoi mi het ding ihi diu deisah jal a chu Sunil Chhetri in jong agam mite, India mite chu challenge abolna joh ahi ti hi isuhmil lou diu ahi kasopite ho. Amuda gunset le Messi jong welcome abol lou ding ahi. Amavang welcome hoitah in abol in, a jersey number akiah in, akichibai uvin, lim akila uvin ahi. Sunil Chhetri in asei nom pen chu, agam mite challenge abol ahi. Mi ingaisang uva, mi akhantou banga eiho jong khangtou ute ti chu, deisahna Sunil in pansatna hiche chu ahin sei ahin, hiche chu ken jong kasupport ahi. Agelkhel ho dinga gelkhel thei jong hinai, ahin tuni vang gelkhel poute kasopite ho. Ahimhima jong India mite hi iphaltut ahi. India sunga jong eiho nam neote, Kukite iphaltut cheh kit nalai ahi. Eiho sanga phaltut cheh jong mi um kit maithei. Hiche chu ahi. India gam sunga hi iphaltut dan le foreign dang ho iphah jou lou dan chu kimudoh thei ahi. Sunil in aseina bana chun, ama jong Indian footballer la dia captain khat ahin. Messi tosot bang uva khun, tosot un tin, support u hitin, ahilouva le, statue Messi lim lentah isem bang uva chun, Sunil ho ham, ahilouva le koi ham khat chu, sports langa minthang ham khat chu, a statue sem leu hen. Hiche a chun nasatah a, igamsung choihoi a um ding, India sung chu choihoi a um ding, na, hiche a chu min eihet diu ahi. Hiche ho chu deisahna, Sunil chun, ka statue lim kei a tung teitei uvin, ahilouva kei neison teitei uvin, kei a ding sum seng teitei uvin, atina hilou. Agam mite chu midang ingaisang uva, eiho jong kingaisang leu hen. Midang ingaisang uva, midang in jong eiho ingaisang diu ahi ti chu, adei jeh a aman hiche, hitobang thu ahin seidoh ahin. Agam mite chu challenge abol joh ahi ti hi na, iseidoh nom uvin. Hitobang challenge thucheng chu ken jong kangainom dan, kalungsung atohkhah mong mong chu. India mite tuni chan a ikhantou lou nau chu ipi ham tile, football lama jong them tahtah um ta chu la isei ma banga Sunil lamkaina a. Cricket langa hin, badminton, volleyball, jat chom chom sport jouse a chu kinat soh kei ahi. Ahivanga gamdang jatdang te kisot to, kitosot banga, ikitosot lou jeh uva hi. Hitia hi khantouna umlou ahi. Hitobang view ho chu Sunil in amu jeh a chu, aman hitobang hi thucheng ahin lhadoh ahi, challenge abol ahi. Khangtou u ti ma bana, tina aman ahin sei ahi. Eihon jong ina hetthem diu ahi. India mite atahtah a, tujan geiya koima ipha jou pouvin. Football lama jong minthang lheh cheh jongle, ikisupport lou jeh uvin, koima chan iphadoh jou pouvin, World Cup jeng chang ipeh jou pouvin. India sunga ahao pen tahtah ho jong aum tan, world a dinga hetthei a ahao um tan. Sumin, ijat in thilbol thei jongle, mimin akitosot lou a support lou le, kan dih lou ahi. India mite jong sum langa lhasam talou uhi. Avah chu Sunil in asei ma banga, Sunil Chhetri in asei ma banga, kitosotna, kisupportna alhom ji. Kapom e kei jong. Hiche hi athahbeh a eihon ina gel diu hi. India sunga jong eiho society Kuki nam sunga hung lut u hite. Koima dang jat dang sei pou hite. Eiho kisem pha masa u hite, midang sei u hite ti hi kei chepi ahin. Nangho na chepi ding katahsan in. Eiho society sunga jong India sung seh kidinmun hi vetna le eiho Kuki society nam sung toh thakhat chet ahi. Kitosotna umlou, midang kitosot, kitosot jing. Ei gam sunga athim aching khat um a le, kiotcha. Ahao khat um a le demand kibol, kitosotna umlou. Athim khat um a le, hitia chu kimusit jing. Gollhang khat chun minthang tah khat hung hi a le, nungah hon lim akikap peh le, adang ho sumsel a suhnem ding gote. Hichan geiya thil neocha issue neocha cha boina lai ihiuvin. Aboi thou ve. Hiche na hi eihon jong gamsung namsunga athem aching ahe, seitho langa them, jihtho langa them, pehtho langa them, sahtho langa them, chetho, toutho langa them, ikitosot diu ahi. Sunil in tuchung aseina hi India pumpi homa asei ahin, eihon jong khantouna le machal bena inei diu. Chuteng tahle mite in Sunil thusei ahetchen lou pa chu hilchetna tobanga tuni kho a ihoulim u ahin, Messi hungna chunga akidanna jat chomchom ho hi next video a jong ina sem diu ahi. Sunil thu chungchanga houlimna tuni kho a ineinau hichan chu hintin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.